Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumikkut ataasinngorneruvoq, kiisami ataasinngornermi eqqartugassaqarlunga, nalunngilara sivittajaarsuarmi ataasinngornermi immiussinikuunanga. Massakkut amigaatigisara takusinnaavarsi qillikannilereersimasunga, ima ullumikkut suli ima qalleqqinnginnakku. Malugisinnaaleraangakku taava taskermiorisarakkit, e.l.f. Translucent Mattifying Powder, qalipaateqanngitsoq. Soorlu taamak qillernikka piiarsinnaallugit. Uku qillerfiginerpaasarakkit. Sinnera malunnarneq ajorpoq. Taava svampitaqartarpoq ila nalinginnaasumik pudderi pisiarisartakkagut. Taava kisianni taakku errornarnermi taava ila ullut tamaasa nassataralugit. Uangalu pudderinut svampi atussallugu, qanoq, iluaagisarlugu, isikkua pikkunaagisarlugu, taava kisianni børstimik atorsimagaangakku pitsaanerusarluni. Taava pisattanik alakkaangama takulerpara pudderbørste utoqqatserpunga. Ima 50 kronilik. Taavalu taskermiorisinnaallugu. Ima isikkulik. Ammarsinnaavoq. Taava kabukiaranngorpoq, qituttorujussuullunilu. Børstitaa kabukiutiga uagutsinniit assigiinnaqqissaarpaa, syntetiske qeratasuut torsusuut. Iluarisorujussuuara taavalu qanoq ullut allortarlugu errortariaqarnagu. Taamarsuaq ila atortanngikkaluarlugu kisianni svampimik sanilliullugu svamp qanoq orsoq nippuffiginerusaramiuk immaqa taama oqarluaannarlugu. Taava una atorlugu, immaqa sapaatip akunnera paja ilimanarpoq errornagu imaattoq atorsinnaallugu. Taava errornialerukku una ammarteriarlugu, ammusaatsillugu qaqorsaamik imaaliortigalugu ammusaatsillugu imaammat kuutitsivigiinnassavara. Taava paneriarpat taskinnut nassaqqissinnaanngorlugu. Tassa taanna eqqaalaarusullugu allanik eqqartugassaqarpallaanngilanga, qujanaq isiginnaaravit. Ajunngikkisi, takuss, bye.